Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Beijing aru Northern China laga hospitals khan te bacha khan saas lobole dikdar hua bimar nimite bishi bhorta hoi kena thaka jani pai ase. COVID-19 nimite restrictions rakhia khan khulai dia piche, etu China laga sobse poila winter ase. Northern China te thaka bacha khan nimite hospitals khan te manu bishi line te khara kuri kena deri rukhi thaka koi ase. CNN pra koa hisab te Beijing Children's Hospital laga official ekjon pra Tuesday te koise ki hodai 7000 patients nishina ahi ase. Saturday te Tianjin te thaka pediatric hospital te 13,000 bacha ahi kena saishe koise. Beijing aro alag dangor cities laga health officials khan koi ase, etu toh influenza, respiratory syncytial virus aro mycoplasma pneumonia nishina season te ahia laga bimari ase. Etia festive season homoi te Mokokchung District Unit laga ANTA pra Sumo drivers khan ke gari chula time te mutu nakhabi koi kena request kurishe. ANTA pra aro passengers khan ke bi drivers khan ke joborjosti nakuribi koi kena mangishe. Etu opor details sabo ekta ground report. Aru Assam duita border state, besibhag time te controversial kotha besi ulai thake. Taxi loi kena yate pora gari khan tate jai kene ketiaba kiba problem face kore. Apuni khan laga manu bi yate ahi kene ketiaba huru hura ekta duita problem face kore. Aru ekta jaga te bhal manu, beya manu sob thake, etu tu moi khan bi jane. To sir, specially jodi moi khan etia taxi laga line te kobole jai, olop din age te Seminu laga accident tu moi khan thik dekha time te Mokokchung registration gari thaka na, tate insurance, fitness, permit, etu khan sob fail thakise. Aru unfortunately manu khan mora tu MACT bi claim kuribole para nai. At least gari laga insurance aru fitness khan thakise kole manu khan ghor te claim kuri kene poisa olop tu pabo thakise. To etia etu accident pisote apuni khan bi ANTA, especially we are talking about Mokokchung district na, etia apuni khan keneka strict hoi ase, sir? Thank you, Hornbill TV. Aji log paise. Apunar question hota to current situation nimite etu reliable question ase. To ekta taxi thaka to passenger loi kena birabole laga taxi hoi jai. In other words, serve to public. Public serve kuribo, etu para ama khan taxi thaka khan bi etu para kamai kena nijor pet palibo. Etu laga reason dia ase. Kun laga taxi hobi hobi, etu gari kagaz tu thik thakibo lage. Etia Mokokchung te more than 300 taxi ase. Sob tu para tak control kuri ase. Gari kagaz sob thakibo aro insurance sob thik thak thakibo le laga hodai koi ase sob ke. Hoile bi manu toh sob eki thaka nohoi. Kunuba toh eni different different reason. Kunuba la kahani hunile toh ami khan bi ulta aro tai khan ke morom lagi jai. Hoi. Kunuba ki tai khan la kahani hunise koile toh aro tai khan la bi alag kahani hoi jai. Etu karne every person, they have their own reason and their history na. Right. Etu karne ami khan para tak koshish kuri kena sob toh gari kagaz thik thaki kena aro RTA laga norms te thaka nishina thakibole koi ase. Hoile bi ketiaba eni sob eki thaka nohoi, kunuba toh eni galti bi hoi jai, nathaka bi hoi jai. Etu karne ama khan ketiaba time te eni accidentally enika log hobo pare, dukh toh pabo pare. Hoi sir, aru besibhag manu awareness laga kobo koile crisis ase. Kile mane gari kagos tu khali police pora bachibole ase koi kene niki bhaba nathake. Hoile bi gari kagos, fitness, insurance, permit etu khan thakise koile, unfortunately accident hole ekta MACT claim na, kuntu gari owner pora insurance laga company pora manu ke compensation dia laga ekta way ase. Etu upor te bi sir apuni ekta awareness karne na public khan ke aru especially owner driver khan ke etu laga upor te ekbar duita tinta line koi dibi. Etu enika ase. 2018 para loi kena Mokokchung town te bi etu van 4 tu install kurise. Van 4 ketia install kurise, without insurance apnar laga gari kagaz ekko renew kuribo napare. Insurance laga Policy number tu apnar laga ID hoi jai, gari kagos laga. Etu hoi kena gari kagos tu ekta bi apnar renew kuribo napare without the insurance. Etu nisina insurance thaka tu apnar ek jaga te apnar gari biya hobi, ki ki hobi, apnar nimite lab. Being a passenger loi kena birai ase, etu laga passenger laga bi etu insurance thakise koile tu, etia Tseminyu issue nisina accident ekta hoise koile tu, tate pra sob tu insurance tu claim kuri kena etu mura manu hoile bi, jokhom pa manu hoile bi, kun kun hoile bi, etu khan sob nimite etu ekta relief pai ase. Hoile bi ki kobo, para tak koshish kurile bi manu sob poila koa nisina eki nohoi. Kunuba toh kinika kuri kena insurance nidi kena gari etu registration hoile ki ki tak kagos khan toh thik thak nathaki kena birabo. Kile mane olop poisa hoile bi bachibo. Etu bhabna kuri kena bira manu bishi ase. Etu karne 100% toh ketia bi ami khan bi control kuribo napare. Etu nisina dusra society te bi, kun kun society hoile bi, 100% toh kunba bi etu control kuribo toh naparibo nisina etia experience te ami koi ase. Dimapur District pra Friday te State Level Parliamentary Quiz Competition thaka te first position jiti loise. Peren aro Chumukedima pra second aro third place paise. Competition kuntu ATI Kohima pra loise, tate Parliamentary Affairs aro Power Minister KG Kenye pra special guest kuri kena ahise. Kenye pra program homoi jawan manu khan ke aro bi responsible hobi koise. Republic of India toh ekta democratic country ase koi kena 1947 te independence pa piche visionary leaders khan pra country ke democratic banabole faisla loa koise aro dunia te etu ke bi bhal option banai. Event ke Parliamentary Affairs Department pra organize kurise. Ours, the Republic of India is a democratic nation. Ever since the birth of the independence of this country back in 1947, the visionary leaders, the pioneers of this nation, opted for a democratic system, secular democratic system, to be the norm in governing this country. As has very nicely been covered by your professors earlier, parliamentary democracy itself is something very special in practice. And as every generation grow up to be responsible citizens of the nation, and of course, to be a member of the international community, hailing being born and brought up from a democratic country, it is expected of you, of the new generations, to be more responsible in your outlook and your very way of life. Now, this can happen only if you grow up in such an environment where you are properly guided, you are taught, and you are acquainted with the principles of democracy, and you practice it from a very young age. It should be almost an inborn quality of a citizen hailing from a democratic country to use, practice, and to let it be a part of your life naturally, where you don't have to force yourself, to try and abide by certain ways of life, it should become a part of your habit, your character, your very personality. And so it should sink into your attitude and your approach as you view the world and life around you should be looked through this window, from this aspect, from a democratic aspect. And it is expected of you that you will always practice the parliamentary democracies even in your own private lives. So it becomes very natural. We are glad to see our children grow up, being bright, vibrant, and very, very aware of our surroundings. We are here in one small corner of the world. But we thank technology. It has made the whole world a global village. The world is just a click away. Almost everyone has a cell phone, and you have got almost everything there. I don't say you should rely on it, absolutely. But just for the GK, for the general knowledge, and to give you a glimpse of what might be or what is transpiring in the world, in any part of the world, it becomes useful and essential in today's life. While at that, I would caution you not to swallow everything that you see in your small gadgets. Because a lot of false news, false versions also are fed into these systems and it starts circulating the world over. So be sure, you make sure that you confirm it, you ascertain it, and only then, if you wish to, you promote it. Otherwise, any information, any news, anything that you get on your WhatsApp or social medias, it should be properly analyzed and studied. And if it has no relevance to facts and realities, you should put an end from your level when it reaches you. Don't promote it further. Nagaland sorkar pra ekta apex body banabole kotha koa opor Nagaland Tribes Council pra koishe ki yate lukai kena thaka agenda ekta ase. NTC koishe Nagaland laga ekta apex tribal body bana pra territorial integration nathaki kena population migration kuribole koshish kuri ase. Kute Zeliangrong Bao te bi milai lobo aro yate pra Nagaland, Manipur aro Assam laga Zeliang aro Rongmei khan Nagaland citizen hoi jabo. Tai khan ke Tenyimi Union Nagaland under te ani loa piche. Council janaishe Tenyimi Union Nagaland laga bhitor te Angami Public Organization, Chakhesang Public Organization, Pochury Hoho, Rengma Hoho aro Nagaland Zeliang People Organization ase. NTC aro koishe sorkar pra ki laga institution nohoile bi public undertaking te naam designate kuri bole pare koi kena sorkar pra banabole koa apex tribal body tu government statute te ekta branch nishina hoi jabo. NTC pra ja 11 sal te Nagaland te thaka Naga manu khan ke ekta tribal apex body hoi kena represent kuri kena ahishe koishe. Aro council tu enika homoi te banaishe, ketia state te ekta guardian bi thaka nai, tai khan laga mamla khan uthabole nimite. NTC koishe tai khan Nagaland laga tribes khan nimite mamla important thaka sai kena ahi ase, aro ahia din te bi sai thakibo koishe. Council janaishe Nagaland Village aro Tribal Council Act 1978 laga under pra Nagaland Tribal Apex Body banai kena state government laga under te chuli thakile bi NTC tu ekta non-political aro non-governmental body hoi kena chuli thakibo koishe. Chamwina State Sorkar pra Nagaland te charta bosti laga naam bodli kuria announce kura piche te, aji Chumukedima District te thaka 7th Mile Village laga naam bodli kuri kena Kozape Village kuri dia formally declare kurishe. Declaration program te kotha kuria thaka homoi Civil SDO RO Teja Vizo Nakro pra koishe bosti laga naam tu bodli kuri kena Kozape te dibole paria tu bosti manu laga bhitor te mon milia laga sign ase koishe. Program te special guest Timika Koza, Tenyimi People's Organization laga president pra bi Kozape bosti aro osor bosti khan ke agete ekjon ekjon te mon bia kuri kena thakile bi aji pra ekjon ekjon ke maaf kuri kena ahibole laga generation khan unity aro shanti te thakibole dibole lage koishe. Ahibi etu laga detail report sabo. Today we are here. Earlier, this village is a 7 Mile Model Village, but now nomenclature changed to Kozape Village. As per the government notification, the village has decided to change the Kozape Village. So now the MRD has approved, the Ministry of Home Affairs has approved Kozape Village. So today we are here to declaration of Kozape Village. In the name of the Almighty, the living God, the maker of heaven and earth, and on behalf of the Tenyimi People's Organization, I unveil the monolith of the new name Kozape Village. I think today it is a beautiful day. Starting from the program and starting from the beautiful song and the gesture of the offering, ekdom khushi aru ekdom touching ekta laga program ase, enika bhabi kena ase. The old has truly gone and the new has come. Ami khan laga context te etu bi sai ekdom khushi. Etu bhabi kena ami khan aji morning te gana ga toh, Jisu u ngukemezhie vor u tsobate. Thank you. Ye Suzulu village no thomi solicits ni ngui, on behalf of Suzulu Village Council, I heartily congratulate. Etia karne iman ase, aro sai thakibi Hornbill TV.